Batuk tak kunjung sembuh. Berikut solusi herbal batuk berdahak dan kering. Langkah pertama yang kita gunakan yaitu siapkan bahannya. Bahan yang kita pakai di sini adalah daun Handeuleum atau biasa dijadikan bunga pagar di halaman rumah kalian. Terkhusus di Sulawesi Selatan selalu mereka menanamnya di halaman rumah. Tahukah kalian manfaat luar biasa dari daun Handeuleum ini? Daun Handeuleum ini mengandung antioksidan yang tinggi sehingga bagus untuk menangkal bakteri-bakteri jahat yang masuk ke dalam tenggorokan kita. Nah, tahukah Anda, daun ini adalah daun yang digunakan pada nenek moyang kita yang telah mengkonsumsinya sebagai obat batuk dahak ataupun kering. Nah, di dalam daun Handeuleum ini terkandung manfaat yang luar biasa untuk mengatasi batuk berdahak maupun batuk kering Anda. Nah, langkah yang harus kalian lakukan pertama, mencuci bersih daun Handeuleum ini. Langkah selanjutnya, kita rebus. Rebuslah daun Handeuleum ini kurang lebih 400 ml air yang kalian tuangkan, lalu sisakan dari hasil didihannya kurang lebih 200 ml saja. Nah, gunakanlah beberapa helai, paling tidak 7 hingga 10 lembar saja yang kalian gunakan. Nah, setelah mendidih jangan kalian heran, dia akan mengeluarkan ekstraknya sehingga air berwarna merah. Nah, dari hasil warna merah itulah ekstrak daun Handeuleum mengeluarkan ekstraknya, sehingga ekstraknya ini yang akan masuk ke dalam organ tubuh kita atau pada saat kita konsumsi. Nah, inilah yang akan membantu kita untuk menghilangkan batuk yang menyiksa kita. Ketika kita batuk, jangankan tidur, makan pun susah. Nah, setelah tersisa 200 ml airnya, kita tuang ke dalam gelas yang bersih yang sudah kita sediakan. Ingat, jangan terlalu berlebihan, secukupnya saja, paling tidak 200 ml. Nah, bagi Anda yang mengalami batuk sudah parah, konsumsi setiap hari setelah kalian sarapan. Tapi bagi Anda yang tidak terlalu parah, boleh kalian konsumsi kurang lebih 3 hingga 4 kali seminggu saja. Nah, warnanya sangat menggairahkan dan menarik, tapi ada rasa dari bau daun Handeuleum ini. Baiklah guys, jangan lupa kalian share. Video ini bermanfaat untuk siapa saja yang membutuhkan. Terima kasih, semoga bermanfaat.